Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ, teˇ nyi le awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo a yeˆ uiˍ jaˇ ve chi awˬ, Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ tcuhˉ nawˬ daꞈ chehˇ a taꞈ. Awˬ k'aˉ chi awˬ te htaꞈ maˇ tcuhˉ nawˬ k'o, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la maˇ g'a leh awˬ, tawˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ la ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ ca leh, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a tuˬ te k'o, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ceh a shaꞈ g'a sho k'ai la. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ teˇ nyi le Liꞈ hpu g'aw leh bon lawˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ, mvuhˇ naw ma ve awˬ hk'aw lo ve awˬ lawn htaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ ngaˬ hui g'a hkanˍ haꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, piˍ ve pehˆ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, a shaꞈ ponˬ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, biˇ la tuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ, miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma mehˉ k'ai htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve Miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma mehˉ k'ai htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ mehˉ naꞈ ehˉ teˇ maˬ kaꞈ maˇ mehˉ k'ai taˍ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ taˍ ve nawˬ leh ngaˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ maˇ mehˉ k'ai hpehꞈ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha Awˬ ha hpu ngaˬ hui geh lo shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve pa taw, yawˇ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve pa taw, co co taiˍ taiˍ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ ve G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Taˇ dawˇ haˍ, chi teˇ mawˬ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. G'a loꞈ-e tehꞈ maˇ yoˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha ve shiˍ leh shehˉ miˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ maˇ suh maˇ naˬ puiˉ ve maˇ hpaˆ daꞈ ve, mehˆ g'uiˬ tawˆ ve maˇ cawˬ ve, naˬ ve gawˬ ve maˇ cawˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ teˇ geh g'a chehˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ chi awˬ hk'a dehꞈ te chaˍ jaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn teˇ maˬ yoˬ tehꞈ nawˬ htaꞈ chi hk'e te awˬ g'euˆ k'awꞈ, chi hk'e te awˬ g'euˆ paw leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ bon lawˬ ve htaꞈ taˇ bawˬ, Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ taˇ bawˬ, saˍ laꞈ maˍ laˇ ve hkawˇ htaꞈ a yeˇ yuˬ piˇ. Nawˬ ve awˬ pon, nawˬ ve nyi ma co ha awˬ pon yoˬ. Shu awˬ pon maˇ heˆ, nawˬ ve co ha suh mvuhˇmiˬ lo tcuhˍ geuꞈ daꞈ leh paˆ hawˬ kuiˬ lo maˇ g'a gaˬ tuˬ, moˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo maˇ g'a gaˬ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve bon hkawˇ hto laˇ chehˇ ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ k'o, nawˬ ve nyi ma co ha gawˬ daꞈ dawˇ sha leh awˬ ha lehˬ ve hk'a biˇ g'a tuˬ yoˬ. A menˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpehˇ yuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve awˬ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 26 maˬ awˬ hk'aw lo, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw hkeˍ tuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ keu taˍ ve hpuˉ ehˍ ve haˉ pui k'aw teˇ maˬ yuˬ laˬ leh, hpui lawˇ paˇ lo Yeˍsuˆ mui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ manˇ hawˉ ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a suh tuˬ ve awˬ heˆ awˬ hk'aw lo chi hk'e te ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve awˬ nyi chaw teˇ hk'awꞈ le te chehˇ a ve yoˬ le. Te chehˇ a ve yoˬ. Eˇhpeˍriˍ ha pa chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve, Eˇhpeˍriˍ ha pa chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh teꞈ tu la ve awˬ ha pa htawˇ kaꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ ve naˍ manˇ hawˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ yuˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve, chi teˇ pawˆ chi awˬ yawˇ ve awˬ jawˇmawˇ laꞈ ka awˬ hk'aw lo g'a hkanˍ suh tuˬ, aˉ suhˉ htaˇ teˇ pawˆ yaˇ miˇ ma meh maꞈ laˉ oˇ ve chi awˬ, yawˇ ve baˆ g'uiˬ jaˇ leh yawˇ ve mehˆ g'uiˬ te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkui sheh htaꞈ mehˆ g'uiˬ ce yaꞈ piˇ leh oˉ k'oˍ mvuh htaꞈ shiˆ sheˍ leh naˍ manˇ hawˉ te leh pfuhˍ piˇ ve shehˆ piˇ ve, chi teˇ pawˆ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ manˇ hawˉ shehˍ piˇ ve chi teˇ pawˆ chi awˬ, Maꞈhtehˍ 26, 27 k'o shu taˍ hpeh ve le. Shu taˍ hpeh leh awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tcuhˍ yaˍ ve g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ yanˇ paˇ neˇ htaˇ chi hk'e te piˇ ve yoˬ. Chi teˇ pawˆ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ manˇ ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ, Maꞈhtehˍ 26, ka naˉ 13 awˬ hk'aw lo 12 awˬ hk'aw lo, naˍ manˇ hawˉ chi ngaˬ awˬ to htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ laˇ ve lehˬ, ngaˬ awˬ to htaꞈ tuˍ laˇ tuˬ ve awˬ pon yawˇ gu taˍ ve yoˬ ce. Naˍ manˇ hawˉ pfuhˍ piˇ ve chi teˇ pawˆ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tuˍ hpfuh awˬ hk'aw lo tuˍ tuˬ ve awˬ pon shehˆ piˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ ehˉ 13 maˬ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi miˬguiˬ teˇ kaˬ le le lo ca maˍ piˇ ve teˇ yanˇ, yaˇ miˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ pon htaꞈ te piˇ ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ ve te ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi teˇ maˬ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le shu k'oˆ k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ yoˬ ce. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu hkanˍ suh ve htaꞈ, hkanˍ suh ve awˬ pon teꞈ tu laˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ tuˬ te ve yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ hk'e le, awˬ yanˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ ve, hkanˍ suh taˉ laˇ peuˬ ve htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh taˉ laˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te tuˬ le. Yaˇ miˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon yawˇ te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ ce. Yaˇ miˇ chi htaꞈ htawˇ kaꞈ g'a dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te piˇ ve, April ha pa chi awˬ hk'aw lo Easter Sunday k'oˆ ve, suhˉ nyi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ tu la ve, Yuˇdaꞈ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo chi awˬ, Heˍbrehˇ chaw ceuˬ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo chi awˬ, suhˉ nyi chi awˬ suhˉ tawˆ teˇ nyi caweh ve mehˍ laˇ. Suhˉ nyi chi awˬ suhˉ tawˆ teˇ nyi k'awꞈ caweh ve, ngaˬ hui chi awˬ suhˉ tawˆ teˇ nyi htaꞈ suhˉ nyi k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve mehˍ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ leh ngaˬ dawˇ nawˇ tuˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Ngaˬ awˬ to chi awˬ yaꞈ nyi taˇ vaˇ taˇ vaˇ chehˇ leh bon maˍ piˇ leh awˬ bon hkawˇ gu leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ dawˇ, yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'a leh, nawˬ ve nyi ma chehˇ maˇ g'a lawˬ lawˬ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo kiˍ jaˇ ve, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo maˇ te g'a k'o maˇ hpehꞈ ve kiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve awˬ lawn htaꞈ nawˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ dawˇ nawˇ tuˬ te tuˬ le k'oˆ ve teˇ maˬ chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ k'awꞈ na nyi sheˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma yuˬ leh awˬ dawˇ nawˇ tuˬ te tuˬ le. Nawˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te tuˬ leh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ le. Nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ a ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, nawˬ yuˬ leh awˬ teˇ ceuˬ ceuˬ nawˬ paˇ nawˬ keu chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ te piˇ a sheˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ nawˬ leh ngaˬ awˬ pon mehˆ g'uiˬ tawˆ taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ leh ngaˬ awˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon mehˆ g'uiˬ teˇ jehˇ kaꞈ maˇ tawˆ g'a ve leh laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon mehˆ g'uiˬ tawˆ taˉ leh g'a hawˍ taˉ ve yoˬ. Mehˆ g'uiˬ tawˆ leh g'a hawˍ taˉ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ suh taˍ ve htaꞈ mawˬ htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hawˍ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo e htaˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hawˍ taˉ ve mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ-oˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo paˍ k'ai leh, miˬguiˬ chaw yaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ k'ai leh, miˬguiˬ chaw yaˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ e chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ co ha hpawˇ lo ve mehˆ shiˍ te leh nyi mawˬ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hawˉ paˍ maˇ cawˬ ve yawˬ ehˉ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ha k'aˉ jaˇ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ leh, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tzuhˬ dawˬ shuˉ dawˬ chehˇ a ve, yaˇ maˇ shiˍ yaˇ hpiˍ yaˇ maˇ dawˬ chehˇ a ve htaꞈ maˇ hpehˇ baˬ g'a laˇ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chi G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, shu htaꞈ hk'aiˉ chehˇ beu chehˇ ve laˇ. Ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw chaw G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ a leh, miˬguiˬ ve taˇ pyawˬ ve tawˇ yaw daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceh chehˇ leh, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw G'uiˬsha, G'uiˬsha-oˬ k'oˆ a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, shu htaꞈ shaˉ hkiˆ maˍ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon yaꞈ taw chehˇ ve laˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ awˬ pon hkanˍ suh laˇ ve awˬ pon, ngaˬ awˬ pon laꞈ ka awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ leh, chi hk'e hpehꞈ aˉ ve awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ awˬ to bon g'aˇ hteꞈ maˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'a leh na taˍ. Bon lawˬ awˬ g'aˇ yuˬ leh, hk'a peu-eˬ hk'oˆ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh, Maꞈhtehˍ 26 kaˉ naˆ 6 te leh 9 htaꞈ g'aw shaˍ. Yeˍsuˆ lehˬ, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw hkiˬtuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ manˇ hawˉ keu taˍ ve hpuˉ ehˍ ve haˉ pui kaw teˇ maˬ yuˬ laˬ leh, hpui lawˇ paˇ lo Yeˍsuˆ mui caˇ chehˇ htaˇ, yawˇ ve oˉ k'oˍ htaꞈ naˍ manˇ hawˉ ngeuˍ pfuhˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e te ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ hui g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui nyi ma zuhˆ leh k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma te awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo chi htaꞈ yehˇ baˬ ve le. Naˍ manˇ hawˉ chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ chaweh hawˇ leh, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ gai gaˇ ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ yaw le. Sheˉ lai ve nyi ma teˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Sheˉ lai ve nyi ma teˇ maˬ chi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ kaꞈ te tuˬ haˍ jaˇ ve yoˬ. Sheˉ lai ve chi teˇ maˬ chi, sheˉ lai puiˉ ve nyi ma chi teˇ maˬ chi, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ te gaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shu yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ceh haꞈ shaˉ taˍ leh, a shu yawˇ ve nyi ma taˇ pyawˬ a loˍ awˬ hk'aw lo ceh hpehꞈ sha tuˬ ve htaꞈ hk'a